Unboxing dan review TWS BAS AU Asencop WN01 Sound Test Dan sekarang kita coba bagaimana kualitas suara yang dihasilkan dari si TWS Baseus Encok WN01 di perangkat Android device. Dan seperti biasa kini kita sudah siapkan untuk musiknya dari No Copyright Sound on and on, dan langsung aja kita playing di sini. Nah, langsung kita putar ya. Nah, seperti ini, dan sudah memutar. Ini langsung kita pakai dulu. Langsung aja kita fullkan untuk suaranya. Untuk hasilnya adalah si TWS Encok WM01 itu untuk suaranya sebenarnya lumayan lah ya untuk suaranya, tapi tidak terlalu kencang, bassnya juga biasa aja.